Master John lagi beli roti, guys. Eh, 20 kan? Banyak sekali. Ada pakai gula kah? Hah? Yang pakai gula tidak ada, Bang. Ada yang pakai kertas kuning itu. Saya belum makan. Master. Kertas kuning. Master tidur. Wih, udah sampai, udah sampai bang. Kain terus. Master, terus sudah. Mana PP-nya? Halo, Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bro. Kali ini kita mau trip lagi di Desa Mopano bersama Spero dari Mopano. Ini ada Bapak Dewi. Halo Bapak Dewi. Ada Mas, gimana Mas? Itu yang lama kita tunggu tadi tuh. Ada Bapak Bintang dan Spero Johan dengan Spero Ken Mauni. Udah duluan sana. Oke kawan. Lumpur kawan. Halo bro. Oke, bro. Mantap.
Hasil sementara. Hasil sementara ini. Spot Mopano. Mantap. Oke. Mantap. Oke. Kita lanjut. Mari nih. Saya dulu ada.